Beli wakul bekas dari hasil ngonten Daily Mini Vlog Linda Nurokima. Hai guys, assalamualaikum. Nah, kali ini aku tidak melewati terowongan, tapi melewati terminal Tidar. Nah, ini kalian bisa lihat sendiri. Aku ngerasa terminal Tidar itu nggak serame dulu waktu aku kecil. Padahal bangunannya sekarang bagus, udah kayak bandara gitu ya guys. Nah, kemudian tidak lupa melewati Artos Mall ya guys. Karena kali ini aku dan Mbak Yuku mau ke Pakelan Magelang guys. Nah, ini kita hampir mau sampai. Untuk nama tokonya yaitu Urip Jaya Elektronik. Aku dapat rekomendasi dari TikTok tadi. Nah, ini langsung saja Mbak Yuku itu melebu kemudian memilih-milih kulkas yang mau dibeli. Sebenarnya bingung meh tuku sing endi apik-apik kabeh. Ya kita menyesuaikan budget aja. Ya udah dipilih kulkasnya karena Magicom di rumah Mbak Yuku itu sudah tidak panas, makanya Mbak Yuku tak suruh milih, tak beliin Magicom. Dan Mbak Yuku memilih yang gambar kucing biar bisa muni raw biar bisa nyokot netizen yang suka julid. Nah, kemudian langsung saja membayarnya. Nah, setelah saya membayar, kita mau beli seblak guys. Tapi berhubung durasi tidak cukup, lanjut di part selanjutnya. Bye bye.